အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ English Knowledge Sharing Channel ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ဒီတစ်ခါမှာတော့နေ့စဉ်အသုံးပြုမှုတူတောင်းတဲ့မေးခွန်းများကိုတင်ဆက်ပေးကြပါရရှင်။မေးရောရှိလား Are you there? Are you there? Are you there? မေးရောရှိလားသူမဘယ်မှာလဲ Where is she? Where is she? Where is she? သူမဘယ်မှာလဲဘာသိရမှာလဲ What do know? What do know? What do know? ဘာသိရမှာလဲဘယ်အချိန်သွားမလဲ Want to go? Want to go? Want to go? ဘယ်အချိန်သွားမလဲအဲ့ဒီမှာဘသူရှိလဲ Who is there? Who is there? Who is there? အဲ့ဒီမှာဘသူရှိလဲအခုပါလဲ What now? What now? What now? အခုပါလဲမင်းအထဲမှာလား Are you inside? Are you inside? Are you inside? မင်းအထဲမှာလားစိတ်ဆိုးနေလား Are you angry? Are you angry? Are you angry? စိတ်ဆိုးနေလားငါဘယ်သူလဲ Who am I? Who am I? Who am I? ငါဘယ်သူလဲဘယ်အချိန်အိပ်ရမလဲ Want to sleep? Want to sleep? Want to sleep? ဘယ်အချိန်အိပ်ရမလဲဂရုမစိုက်ဘူး Who cares? Who cares? Who cares? ဂရုမစိုက်ဘူးဘယ်အချိန်မှစကားပြောမလဲ Want to speak? Want to speak? Want to speak? ဘယ်အချိန်မှစကားပြောမလဲဘာကြည့်ရမလဲ What to see? What to see? What to see? ဘာကြည့်ရမလဲဘယ်သွားရမလဲ Where to go? Where to go? Where to go? ဘယ်သွားရမလဲဘယ်လိုသွားမလဲ How to go? How to go? How to go? ဘယ်လိုသွားမလဲမင်းသိလား Do you know? Do you know? Do you know? မင်းသိလားငါ့ကိုဘာလို့လဲ Why me? Why me? Why me? ငါ့ကိုဘာလို့လဲနေကောင်းလား How are you? How are you? How are you? နေကောင်းလားမသွားဘူးလား Won't you go? Won't you go? Won't you go? မသွားဘူးလားလာနေရလား Are you coming? Are you coming? Are you coming? လာနေရလားဘာတွေလေ့လာရမလဲ What to study? What to study? What to study? ဘာတွေလေ့လာရမလဲမေးစေးလိုက်တော့လား Do you smoke? Do you smoke? Do you smoke? မေးစေးလိုက်တော့လား
ဘယ်တော့စားမလဲ want to eat want to eat want to eat ဘယ်တော့စားမလဲဘာကြောင့်မေးတာပါလဲ why do you ask why do you ask why do you ask ဘာကြောင့်မေးတာပါလဲမင်းဘာလို့မလာတာလဲ why didn't you come why didn't you come why didn't you come မင်းဘာလို့မလာတာလဲဘာဖြစ်သွားတာလဲ what had happened what has happened what has happened ဘာဖြစ်သွားတာလဲမင်းငါ့ကိုခေါ်ခဲ့တာလား did you call me did you call me did you call me မင်းငါ့ကိုခေါ်ခဲ့တာလားဒုက္ခဟုတိအဘယ်နည်း what is the trouble what is the trouble what is the trouble ဒုက္ခဟုတိအဘယ်နည်းသင်သိပါသလား do you know do you know do you know သင်သိပါသလားယူလာရမလား shall I bring it shall I bring it shall I bring it ယူလာရမလားနေကောင်းလား how do you do how do you do how do you do နေကောင်းလားသွားလို့ရမလား may I go may I go may I go သွားလို့ရမလားအသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ how old are you how old are you how old are you အသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲဘယ်သူတွေလာနေရလဲ who is coming who is coming who is coming ဘယ်သူတွေလာနေရလဲမိသားစုကဘယ်လိုလဲ how is the family how is the family how is the family မိသားစုကဘယ်လိုလဲသတင်းကပါလဲ what's the news what's the news what's the news သတင်းကပါလဲယောက်ျားဝင်သလား is the man in is the man in is the man in ယောက်ျားဝင်သလားဘာကိစ္စရှိလို့လဲ what is the matter what is the matter what is the matter ဘာကိစ္စရှိလို့လဲသင်နားလည်ပါသလား do you understand do you understand do you understand သင်နားလည်ပါသလားဘာအကြောင်းကြောင့်လဲ what is the reason what is the reason what is the reason ဘာအကြောင်းကြောင့်လဲကလေးတွေဘယ်လိုနေလဲ how are the children how are the children how are the children ကလေးတွေဘယ်လိုနေလဲဘယ်မှာဆုံကြမလဲ where shall we meet where shall we meet where shall we meet ဘယ်မှာဆုံကြမလဲဘယ်တော့ကလာတာလဲ when did you come when did you come when did you come ဘယ်တော့ကလာတာလဲ
အဲ့ဒီလူကဘယ်သူလဲ Who is that man? Who is that man? Who is that man? အဲ့ဒီလူကဘယ်သူလဲဒါဘယ်သူကားလဲ Whose car is that? Whose car is that? Whose car is that? ဒါဘယ်သူကားလဲအဲ့ဒါကိုမြင်နိုင်မလား Can I see that one? Can I see that one? Can I see that one? အဲ့ဒါကိုမြင်နိုင်မလားရေရှိုးတာတန့်သလား Is the bed clean? Is the bed clean? Is the bed clean? ရေရှိုးတာတန့်သလားဘယ်နေရာကနာကျင်နေရလဲ Where is the pain? Where is the pain? Where is the pain? ဘယ်နေရာကနာကျင်နေရလဲဘာဖြစ်တာလဲ What's the matter? What the matter? What's the matter? ဘာဖြစ်တာလဲစကားကောင်းသလား Was the movie good? Was the movie good? Was the movie good? စကားကောင်းသလားပန်းအိုးကိုဘသူကရိုက်ချိုးတာလဲ Who broke the vase? Who broke the vase? Who broke the vase? ပန်းအိုးကိုဘသူရိုက်ချိုးတာလဲစပွဲမှာပါရှိလဲ What is in the deck? What is in the deck? What is in the deck? စပွဲမှာပါရှိလဲဘတ်ကားကားခဘလောက်လဲ What the bus fare? What the bus fare? What's the bus fare? ဘတ်ကားကားခဘလောက်လဲ TV ဖွင့်လို့ရပါသလား Can I turn on the TV? Can I turn on the TV? Can I turn on the TV? TV ဖွင့်လို့ရပါသလားရေကန်ကဘလောက်နက်လဲ How deep is the lake? How deep is the lake? How deep is the lake? ရေကန်ကဘလောက်နက်ပါသလဲငါမင်းကိုစကားပြောလို့ရမလား May I speak to you? May I speak to you? May I speak to you? ငါမင်းကိုစကားပြောလို့ရမလားသွားဖို့အဆင်သင့်ဖြစ်ပြီလား Are you ready to go? Are you ready to go? Are you ready to go? သွားဖို့အဆင်သင့်ဖြစ်ပြီလားသင်ရေကူးနိုင်ပါသလား Are you able to swim? Are you able to swim? Are you able to swim? သင်ရေကူးနိုင်ပါသလားခရီးသွားရတာကြိုက်လား Do you like to travel? Do you like to travel? Do you like to travel? ခရီးသွားရတာကြိုက်လားမင်းဘေးမှာငါထိုင်လို့ရမလား May I sit next to you? May I sit next to you? May I sit next to you? မင်းဘေးမှာငါထိုင်လို့ရမလားသူမဘာကြောင့်ဒီလိုလုပ်တာလဲ Why did she do that? Why did she do
that. Why did she do that? သူမဘာကြောင့်ဒီလိုလုပ်တာလဲအဲ့ဒီဆူညံတန်ကဘာလဲ What was that noise? What was that noise? What was that noise? အဲ့ဒီဆူညံတန်ကဘာလဲသင်နောက်တစ်ခေါက်ထပ်ပြောနိုင်မလား Could you repeat that? Could you repeat that? Could you repeat that? သင်နောက်တစ်ခေါက်ထပ်ပြောနိုင်မလားဟုတ်ကဲ့ပါနေ့စဉ်အသုံးပြုမှုတိုးတောင်းတဲ့မိကွန်းများကိုတင်ဆက်ပေးခဲ့ရဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ရဲ့ channel ကတော့အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေသူတွေအတွက်အထောက်အကူပြုမဲ့ channel လေးဖြစ်လို့ကျမတို့ရဲ့ channel ကို like and subscribe လေးလုပ်ထားပြီးတော့ဗီဒီယိုအသစ်တင်တိုင်းသိအောင်လို့လဲဘေးနား notification ခေါင်းလောင်းလေးကိုနှိပ်ပေးထားပါအောင်နော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်